Ikindi naco twagomba gusaba, twagisaba abenegihugu. Abenegihugu ni abantu bakomeye nabo mu nzu, kuko nibo bafise, nibo le détenteur du pouvoir. Aha rero nshaka kubasaba yuko ibi byose navuze, naho navuze ko leta biyiraba, nabo birabaraba. Uno munsi murabona ibintu by'uko abantu badayikora n'amasaha 8. Twebwe tugomba gukora 24 sur 24. 24 sur 24 ni ukuvuga iki? Dore ku bataximen nk'akarorero, umutekano urahari kweri. Jewe ico kintu utogishima yo bataba mu Burundi. Umuntu arava ruguru no munsi, akava Ingozi, akava Imakamba, mu Cankuzo, isaha yose ashakiye. Je ndabaze kubigira kenshi kweri, mugabo abantu bari hanze bafise iyindi image. Mugabo n'abazungu benshi tuvugana n'ababa baje ngaha, tuhora tujana ruguru, bakabona ko vyo ikintu cy'umutekano ari mama wararaye. Rero nari ko ndavuga nk'ama taxi, ama taxi voiture n'abandi, nk'akaruru bagomba kugira abashoferi batatu, urumva, trois chauffeurs. Urumva ko ico kica kiba kimwe kiza gukura ubushomeri. Bamwe bagakora amasaha kuva saa 6h kugera dufate nka saa 8, abandi baca batangura saa 8 kugera nka saa 4, abandi baca batangura saa 4 kugera mu gatondo saa n'ijoro. Ivyo rero bigashaba no mu ma industries, ahantu hose hakomeye iyo système de rotation iraba. Ibihugu vyose vyateye imbere vyakoze gutyo. Ntituzoshobora gutera imbere tubikora amasaha 8. Ivyo ntibibaho, ntibibaho, ntibibaho na gato. Iki kintu nuko ndasabye mumenyesha amakuru mu gitangaze, kirakomeye cyane. Tukiyumvira ko dushobora gukora amasaha 8 ngo tuzotera imbere, ni nko kurota duhagaze. Nta gihugu na kimwe kigeze bishikako. Abashinwa, Abahindi n'abakina bose babikoze uko. Ikintu cyabagora gusa yari insécurité. Mugabo rero navuze ko l'élément sécuritaire uno munsi iri ntuzenya, iri garantie kamere. Rero nico gituma twibaza yuko muri abanyagihugu nabo botera muganda mu ibintu tuko turavuga. Umuganda rero wa mbere ni uko batorondera kurya ivyo batabiriye akuya. Ibintu byo kubangikanya amabanga muri leta, bibaza ngo nivyo bizohava bizana umwimbu, na gato, loin de là. Burya ahantu hose usanga hari ico no kwita rôle. Murabona muri entreprise, muzoraba ama théories y'umuhinga yitwa Fayol na Taylor, bakoze ibintu bijanye na organisation de l'entreprise. Abizi iby'ubutunzi n'ibya gestion de l'entreprise barabizi ingene abo bahinga babiri babikoze, bavyerekana. Ugomba kugira chaîne de production. Iyo chaîne de production rero ntihagarara, oya, imashini ihagarara, abantu baza baragira bakura mu buryo iyo chaîne de production. Mugabo muri entreprise naho, abo bahinga babiri barerekana yuko ubwa mbere ushyiraho organisation, hanyuma ugaca ugira na système de résolution pacifique des conflits, kugira ngo iyo système wagize ntihagarare, kuko ama conflits na manque d'organisation nivyo bituma iyo système uba washizeho de production itavansa en matière de gestion de l'entreprise, d'une entreprise. Rero natwe nyama dushaka gutera imbere, mu by'ukuri tugomba ko abenegihugu muri rusange baja ku kivi. Kandi ivyo ntibisaba ko, ego nivyo leta tuja imbere, mugabo twebwe turashobora kuvyikorera. Hanyuma muragira murabe mu Buganda, mugende murabe muri Kenya n'ahandi, système zo kuryama ntizibaho. Bamwe baryama, abandi bavyutse. None twebwe kubera iki? Nabo gende murabe ingene économie yabo ikomeye, irakomeye économie yabo. Natwe rero tugomba umwe umwe wese akora akazi, mu ijambo rimwe, umwe umwe wese akora akazi kiwe kugira ngo dushobore guteza imbere igihugu. Murakoze, Imana ibahezagire.